Khetawa sising sagai bata o sising bisingo anangya tongma pukhuro bosai kari bata bosai da achaya tongma abo haino chini lama bo chini lama o sai sai borok phainai sai sai borok thangnai bo tongnai jorao borok kaham bo malainai borok khangya bai bo malainai phia sising bisingo jibo hapka hingkai o jibo o puthi bo sarokno monogo chawi khibbayo abo haino chini lama bo borok kaham bo tongnai phia kaham ni bisingo pano chini buja khaike buku keti bo tongnai a borok rokno jibo khai bo jorao ba nono monogo chawi khibno abo no musia phia jorano bujiwei jorano nasigei nungsi o jibungni khungni kaslewei matongnai chini langmao जों success संनायनि बागै जों chini imangno mukthang khlainani bagै khabarongbai tongfru tomung sitrago samung sitrago tlangei nono lama korro rinai bo tongnai abo bai thagya hamjak mungni bisingtei nono femlogei nini je imangno nung nahari tongmani o imangno nung nahari hingui maya khetago kasle kalainai jakhai tonginai abo hai borok nung malainai abo no sanani muchung sai sai buri phainai sai sai buri thangnai phia nini imangno waisa nung mukthang swnamai manka hingke o mukthango nung sijajaknole nung tai mukturi swnamai maya o mukturiyo nung imang bumalai imangno khawi tongnai abono jora tongsene wansugui जों yapri sanani nango kaham lamao himnani nango hanya lamao himya kare जों kaham lamao himnani bagui जों chaitongnani nangnai abo hingkaise chini imang जों pranai lukurongni bwskango athukri hingui जों pohor hingui जों basawi mannai amsingno sitong norni khachuksa ang danna lebarwana hamjakeba norok ano subscribe follow like khlaidi norokni bagui ang tini musuk sopaika norokno kaisa ang koimung tongnai norokni dukha kolom tikhindani nangya nongni yesi kongsabai ano follow khlai ridi tai comment khlai di like ridi amsing nang sam hambai